La capacidad para resolver problemas es más efectiva observando una fogata. Tal vez por eso el ser humano, el hombre pues, ha sido capaz de ser más inteligente cada vez. Si algún día tuvo un problema, lo arregló con fuego, y con fuego hemos ido hacia adelante, hacia el futuro y a donde nos lleve el mismo futuro.